Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ani wa iyyakum bi ulumihi fi dharaini amin. Al-mabhasus tsani utawi iki pembahasan yang kedua. Al-mabhasus tsani utawi iki pembahasan yang kedua fil hakimi ing dalam masalah hakim. Ada hukum, ada hakim, ada mahkum. Hukum itu produknya. Kalau hakim yang membuat hukum, kalau mahkum yang menjalankan hukum, ya. Nah, hakim itu dalam Islam siapa? Fil hakimi ing dalam kang gawe hukum utawa kang menjadi hakim menghukumi. Iklam ngertiya sapa sira annahu setuhune kelakuan. Iklam ngertiya sapa sira annahu ing setuhune kelakuan iku la khilafa ora ana khilaf iku maujud fi kaunil hakimi ing dalam anane hakim, fi kaunil hakim ing dalam adanya hakim atau yang dimaksud hakim iku asyar'u syariat, iku asyar'u syariat ba'dal bi'sati ing dalam diutusnya nabi, ba'dal bi'sati ing dalam sakwise diutuse nabi, wa bulughid da'wati lan sampainya seruan, wa bulughid da'wati lan sampainya seruan atau tabligh, ya. Jadi orang itu baru dianggap mukallaf kalau sampai kepadanya informasi tentang agama. Kalau tidak sampai ya tidak mukallaf. Orang yang hidupnya di tengah hutan sendirian, tidak menerima informasi apapun dan tidak mungkin untuk mencari informasi, ya dia tidak mukallaf. Tapi ya iso mukallaf wong karo kan gitu, ya. Makanya kan ada orang yang disebut mukallaf itu ada batasan-batasan tersendiri. Ada yang disebut baligh Islam, ya. Orang Islam itu mukallaf dengan otomatis selain yang Islam berarti tidak mukallaf. Ada batasan lagi, baligh otomatis sing gak baligh berarti gak mukallaf. Ada batasan lagi akil. Akil itu orang yang berakal. Otomatis yang tidak berakal sudah tidak mukallaf. Ada lagi ikhtiar. Orang yang ikhtiar itu dalam keadaan yang tidak dipaksa. Orang dipaksa ya tidak mukallaf, ya. Itu begitu. Cuma dalam yang terakhir ini membedakan muttor atau terpaksa dengan yang tidak terpaksa itu bagaimana, ya? Tipis sekali, ya. Maka harus tahu aturan-aturan atau batasan-batasannya. Nah, ini. Jadi al-hakim itu adalah asyar'u syariat. Wa amma qabla dzalika, tetapi dengan catatan setelah diutusnya Kanjeng Nabi dan sampainya seruan atau syariat yang dibawa oleh Kanjeng Nabi. Lah sebelumnya itu bagaimana? Wa amma qabla dzalika ing dalam sadurunge mengkono-mengkono al-bi'sah. Wa amma anapun qabla dzalika ing dalam sadurunge mengkono-mengkono al-bi'sati wa bulughid da'wati. Faqalat mengko berkata sapa al-asy'ariyatu, golongan asy'ariyah. Kita ini masuk dalam golongan asy'ariyah. Ahlus sunnah wal jamaah itu tokohnya di atas adalah al-Asy'ari, ya. Abu Musa al-Asy'ari namanya, ya. Nah itu. Nah ini Ahlus Sunnah wal Jamaah itu Abu Musa al-Asy'ari. La yata'allaqu lahu subhanahu hukmun bi af'alil mukallafin. Mereka bagi golongan al-Asy'ariyah ini Abu Musa al-Asy'ari wong-wong NU, kalau sebelum bisa iku la yata'allaqu tidak bergantung atau tidak berhubungan, tidak ada ta'alluq, tidak ada hubungan lahu bagi Allah subhanahu
kang maha subhanahu maha suci sapa Allah apa hukmun hukum di af'alil mukallafina kelawan pira-pira perbuatane wong mukallaf. Jadi karena ndak ada atau ndak sampai seruan, tidak sampai aturan kepada mereka, maka Allah tidak menghisab ya. Fala yahrumu mongko ora haram apa kufrun kufur, wala yajibulan ora wajib apa imanun iman. Jadi ini adalah pangkal utama orang disebut mukallaf, sehingga mendapat seruan atau setelah diutusnya Kanjeng Nabi. Nah orang sebelumnya itu bagaimana ya, mereka tidak masuk dalam syariat yang dibawa oleh Kanjeng Nabi itu. Nah, tapi ada pendapat lain, orang Mu'tazilah. Wa qalat sapa al Mu'tazilah tu wong kang Mu'tazilah atau golongan Mu'tazilah, innahu setuhune kelakuan iku ya ta'allaku berhubungan, iku ya ta'allaku gumantungan utawa berhubungan lahu bagi Allah Ta'ala apa hukmun hukum, apa hukmun hukum bima kelawan barang adroka kang telah menjangkau, mendapatkan, merkoleh, bahasa Jawa merkoleh, adroka kang merkoleh atau menjangkau, mendapatkan, bisa bermakna macam-macam, mencerna juga boleh. Apa al aklu akal, apa al aklu akal fihi ing dalem ma, fihi ing dalem ma sifat husnin ing sifat sifat adrokal aklu sifat husnin ing sifat bagus, sifat husnin ing sifat bagus au qabihin utawa sifat kang ala lidzatihi kedue zate ya se Allah Ta'ala au li sifatihi utawa kedue sifate Allah Ta'ala. Fayajibu mongko wajib alal mukallafi ing atase mukallaf apa ayak malayen to beramal, apa ayak malayen to ngamal sapa si mukallaf al hasana ing bagus, al hasana ingkang bagus, wayatru wayatruka lan ninggalaken sapa mukallaf al qabiha ingkang ala yang buruk, wayatruka meninggalkan sapa se mukallaf al qabiha yang buruk. Wallahu hale utawi Allah iku yu akhiduhu, iku yu akhidu nyiksa sapa se Allah, iku yu akhidu nyiksa sapa, membalas saja ya, membalas, yu akhidu membalas sapa se Allah hu ing atase mukallaf, iku yu akhidu membalas sapa Allahu ing mukallaf bihas bima kelawan milang-milang barang, memperkirakan sesuatu, menghitung sesuatu, yudriku kang wis merkoleh sapa se mukallaf hu ing ma min dalika saking mengkono-mengkono al hasana wal qabiha bil akli kelawan akale, kama kaya barang yu akhidu kang membalas atau ya membalas saja ya sapa Allahu ing ma bihas bima kelawan milang-milang barang atau memperhitungkan sesuatu, yudriku kang merkoleh sapa se mukallaf hu ing ma min dalika saking mengkono-mengkono al husna wal qabiha, min dalika saking mengkono-mengkono amal bagus lan amal ora bisyar'i kelawan syariat. Orang Mu'tazilah ya sama saja, sampai kepadanya panggilan atau tidak sampai itu sama statusnya. Sebab apa? Manusia punya akal menurut mereka, sehingga akal ini sebagai pedoman. Akal bisa membedakan baik dan buruk, kata mereka begitu. Sehingga sama saja kalau dia melakukan keburukan maka dia akan disiksa karena akalnya bisa berpikir.
Wa qad ittafaqolan teman-teman wis sepakat sapa al asy'ariyatu golongan al asy'ariyah wal mu'tazilah lan golongan mu'tazilah ala annal akla ing atase setuhune akal ala ing atase annal akla setuhune akal iku yudriku iso merkoleh mendapatkan mencerna bisa membedakan al husna ing kebagusan al husna ing bagus wal qabihalan ala buruk fi syai'aini dalam dua hal fi syai'aini ing dalam dua hal. Apa itu? Nomor siji mulaimatul gharadiyah, mendatangi tujuan. Lit-tabai mulaimatul mendatangi seruan juga boleh. Mulaimatul gharadi lan mendatangi seruan lit-tabai krana tabiat wa munafiratuhu lan menjauhi al-gharad. Gharad itu tujuan atau apa namanya? Ya anjurannya. Dalam agama itu kan ada anjurannya. Wa munafiratuhu lan ngadoi al-gharad lahu kedue taba'u lahu kedue lit tabai fal muwafiqu mongko utawi muwafiq atau sesuai iku hasanun bagus indal akli menurut akal wal munafiru ngene fal muwafiqu utawi wong kang nyocoki panggilan tadi atau tujuan atau anjuran tadi iku husnun bagus indal akli menurut akal wal munafiru utawa wong kang melayu menghindari tujuan atau anjuran atau seruan tadi iku qabihun buruk indahu menurut akal. Nomor loro sifatul kamali sifat kesempurnaan wan naksilan sifat yang kurang wan naksilan sifat kurang fasifatul kamali mongko utawi sifat sempurna iku hasanatun bagus indal akli menurut akal wasifatun naqsi utawi sifat kekurangan iku qabihatun ala jelek indahu menurut akal. Wa yahillu apa an-naza'u wa yahillu lan halal apa an-naza'u menghindar atau menjauh bainahum andarane yose bainahum antarane al asy'ariyah wal mu'tazilah huwa utawi an-naza iku kaunul fi'li anane perbuatan iku kaunul fi'li anane perbuatan iku muta'alliqul madhi berhubungan dengan pujian annal fi'li huwa kaunul fi'li anane perbuatan iku muta'alliqul fit madhi hubungane pujian yang bisa dipuji maksudnya yang bisa menyebabkan pujian yang bisa mendatangkan pujian itu semua perbuatan wal wasawabi ay wa muta'alliqus sawab kang hubungane atau kang iso nekaaken pahala wazami lan cela wazamilan celo madhi pujian azami dicela ya itu lawan katanya al madhi wadzamilan ngino wal iqabilan siksa ajilan ing dalem agih-agih wa ajilan lan ing dalem ngrentehaken utawa dalam waktu yang panjang. Fa'indal asy'ariyati mongko ing dalem menurut fa'indal asy'ariyati mongko menurut golongan asy'ari
waman lan wong wafaqa kang cocok sapa siman hum ing al asy'ari atau orang yang sesuai pandangannya dengan golongan Asy'ari. Inna dzalika satuhune mengkono kaunul fi'li muta'alliqul madhi ila akhirih iku la yasbutu ora tetep illa kecuali bisyar'i kelawan syariat, illa kecuali bisyar'i kelawan syariat yang mendatangkan pahala, pujian dan macam-macam ini yaitu syariat, ya, tidak karena apa-apa, bukan karena hanya akal saja, bukan, tapi syariat. Wa indal mu'tazilati menurut Mu'tazilah waman lan orang-orang wafaqa kang cocok sapa siman hum ing Mu'tazilah inna dzalika satuhune mengkono kaunul fi'li muta'alliqul madhi iku laisa ora ono illa kecuali li kaunil fi'li krana onoe perbuatan iku laisa ora ono illa kecuali li kaunil fi'li krana onoe perbuatan, adanya perbuatan iku waqi'an terjadi tumiba utawa terjadi ala wajhin mahsusin ing atase jalan yang khusus, ing atase wajah atau jalan yang khusus. Kal qatli koyok pembunuhan masalan umpamane li ajlihi krana arah-are al qatli yastahiqu mengko ngehaki sapa fa'iluhu wong kang nglakoni al qatli mengehaki azama ing dihina atau dicela atau bahkan dia menanggung siksaan gitu ya. Al kalamu fi hadal bahsi yatulu, al kalamu boleh yatulu boleh yutawwalu. Al kalamu utawi pembahasan fi hadal bahsi, al kalamu utawi ucapan guneman pendapat perkataan fi hadal bahsi yang dalam iki pembahasan iku yatulu juga boleh yutawwalu diperpanjang. Wa ingkaru mujarradi idrakil akli utawi ngingkari murnine, wa ingkaru ngingkari mujarradi murnine idrakil akli oleh merkoleh akal, idrakil akli oleh merkoleh akal, bahwa akal bisa mendapatkan apa likaunil fi'li al husni, likaunil fi'li maring anane perbuatan al husni kang bagus iku muta'alliqon berhubungan lisawabi maring pahala. Wa kauni zalikal fi'lil qabihi lan anane mengkono perbuatan kang ala yang buruk iku muta'alliqon berhubungan lil iqabi maring siksa iku fa ghairu musallamin mongko ora iso diterima, iku fa ghairu musallamin mongko ora iso diterima. Artinya bagaimana? Pembahasan ini sangatlah luas. Kalau hanya berpedoman kepada bahwa akal atau perbuatan ini menentukan orang mendapatkan pahala atau orang mendapatkan siksa, itu tidak bisa diterima. Karena itu hanya bersandar kepada akal saja, tidak bisa bersandar kepada akal saja kalau tidak ada perintah yang jelas. Itu bantahan dari Asy'ariyah. Kalau orang Mu'tazilah itu sah karena mereka mengandalkan akal saja, ya, akal-akalan tanpa perintah pun mereka juga mendapatkan pahala. Sehingga nanti akan apa namanya, samar ya kalau ikut Mu'tazilah ini tanpa ada batasan yang jelas. Angger akal ngarani iki api ya api oleh pahala. Lah dani ana sing gawe aturan akal api iku umpamane perkara sing
tentangan dengan garis-garis syariat itu kan menjadi bahaya. Nah, itu Mu'tazilah ya. Karenanya Mu'tazilah ini selalu bertentangan, sering lebih banyak bertentangan dengan golongan Asy'ariyah atau yang kita anut. Golongan NU ini adalah golongan Asy'ariyah ya. Wah, mau ghayatuma. Wa ghayatuma macam piro iki? Jek akeh ya. Wa ghayatuma utawi katoke barang. Ghayatu itu pok apa namanya itu pucuk itu apa bahasa Jawa ini wa ghayatu ma utawi katoke barang puncaknya sesuatu wa ghayatu ma utawi puncaknya sesuatu tudriku kang mendapatkan hu ing ma apa al uqulu pira-pira akal iku inna hadzal fi'lal husna iku setuhune iki perbuatan kang bagus. Inna hadzal fi'lal husna setuhune iki perbuatan bagus. Iku yumdahu dipuji. Iku yumdahu dipuji sapa fa'iluhu wong kang nglakoni hadzal fi'lal husna. Wa hadzal fi'lal qabihalan utawi iki perbuatan kang buruk. Iku yuzamu dicaci atau dicela, dihina. Iku yudamu dihina sapa fa'iluhu wong kang nglakoni hadzal fi'lal qabiha. Wala tulazimu lan ora ana wala tulazimu lan ora ana mulazamah ya. Apa mulazamah itu? Wala tulazimulan ora serasi ora mulazamah baina hada ing dalam antarane iki ya si al fi'la atau ma tudrikuhul ukul saja baina hada ing dalam antarane iki ma tudrikuhul ukul wa baina kaunihi lan anane wa baina lan antarane kaunihi anane ya si ma kaunihi anane ma iku muta'alliqon berhubungan lisawa bimaring pahala wal iqabilan maring siksa alif ha itu artinya intaha. Alif ha itu kan alif ha itu singkatan intaha apa al irsyad artinya cuplikan ini diambil dari kitab al irsyad ya. Al-Irsyad. Nah, ini maksudnya gimana? Bahwa sesuatu yang hanya bersandar kepada akal itu hanya membuahkan pujian dan celaan saja. Tidak ada hubungan dengan mendapatkan pahala atau mendapatkan siksa. Orang yang melakukan kebaikan ya secara akal dia akan dipuji. Orang yang melakukan keburukan secara akal dia akan mendapatkan celah. Tapi tidak ada hubungannya, tidak ada mulazamahnya, tidak ada kaitannya dengan orang yang melakukan itu secara akal mendapatkan pahala kalau itu tidak ada rangkaian syariat. Yang menentukan itu adalah syariat, ngono ya. Jadi antara dua ini harus dibedakan. Tapi orang Mu'tazilah itu disatukan. Kalau orang Asy'ariyah dibedakan, ya. Ya setuju memang kalau memang kebaikan itu mendapatkan pujian, setuju. Nah, itu namanya ittafaqo al-Asy'ariyah wal Mu'tazilah. Tapi kalau hanya berpedoman kepada akal lalu mendapatkan pahala, itu orang Asy'ariyah tidak bersepakat dengan Mu'tazilah. Sebab apa? Yang menentukan itu adalah aturan syariat. Jadi syariate kok ini kok dilakoni sesuai dengan syariat lah iku baru oleh ganjaran. Ngono nggih. Nah, tambihun utawi iki ana peringatan. Tambihun utawi iki peringatan. Annal hakimah setuhune kang aran hakim indal jami menurut sekabehane ulama
huwa utawi kang disebut hakim iku Allahu Gusti Allah wahdahu halih ijane Allah. Wa inna malan angin pastine ikhtilafuhum utawi pira-pira khilafe ulama fi idrakil hukmi ing dalem merkoleh hukum, fi idrakil hukmi ing dalem merkoleh hukum qablal bi'sati ing dalem sadurunge diutuse Kanjeng Nabi, wa bulughid dakwati ai qabla bulughid dakwati sadurunge sampainya seruan apa ya, dakwah Islam yang dibawa oleh Kanjeng Nabi. Makanya saya contohkan tadi, walaupun sudah berada di era Kanjeng Nabi, tetapi kalau dia hidupnya di tengah alas dan tidak ada kemungkinan untuk mendapatkan informasi, ya, urip dhewe, ya, tidak tahu apakah ini wajib, ini haram, ini dilarang, ini diperintah, tidak tahu, ya itu juga bukan mukallaf, ya, terkecuali dari orang-orang yang dituntut atau mukallaf pada umumnya itu, ya, karena dia dianggap apa, tidak mendapatkan informasi, ya. Karena apa, Allah itu kan menyaring kita dengan apa yang sudah diberikan kepada kita, ya. Allah memberikan akal, memberikan telinga, memberikan mata, memberikan, ya, orang yang tidak mempunyai itu semua, ya Allah tidak akan memaksa, tidak akan menyiksa, ya. Karena itu adalah sebagai pelengkap di mana Allah bisa memberikan perintah kepada kita, ya. Itu termasuk ke sana, bukan hanya itu nikmat saja, itu juga sebagai perangkat di mana Allah menyaring kita. Bulughid dakwati qalat sapa al mu'tazilah tu wong mu'tazilah yudriku iso mendapatkan, yudraku iso didapatkan atau iso dan perkok diolehno hukum itu, yudraku iso didapatkan apa hukum bil akli kelawan akal. Wa qalat lan ngendika sapa al asy'ariyatu golongan asy'ariyah, innama yudraku innama angin pastine yudraku didapatkan apa hukum bisyar'i kelawan syariat. Inilah jelasnya, golongan Asy'ari ini bersandar kepada syariat, sedangkan golongan Mu'tazilah bersandar kepada akal, ya. Wa qad qala, teman-teman wis ngucap sapa ba'dul ulama, sebagian ulama, allazi kang lam yafham madhabal mu'tazilati, alladzi kang lam yafham ora paham sapa alladzi madhabal mu'tazilati ing madhabe mu'tazilah fi hadhil mas'alati ing dalam iki perkara atau masalah. Ngucape ngene, innal mu'tazilata, itu kan waqala ba'dul ulama tadi. Mana ucapannya? Ya ini rupane, innal mu'tazilata setuhune golongan mu'tazilah iku ja'alu menjadikan sapa si Mu'tazilah al akla ing akal hakiman ing hakim. Nah ini, ya. Wa kanu lan ana sapa Mu'tazilah iku yahkumuna padha ngukumi sapa si yuhakimunal akla, iku yuhakimuna menganggap hakim, menjadikan hakim, yuhakimuna menjadikan hakim al akla ing akal. Jadi golongan Mu'tazilah menganggap bahwa akal inilah yang disebut hakim, sedangkan golongan Asy'ariyah menganggap bahwa yang disebut hakim adalah syariat atau Allah Ta'ala dan Rasulnya. Wal muslimuna utawi pira-pira wong muslim iku ittafaqu sepakat, wa iku ittafaqu sepakat sapa muslimun ala ing atase annahu setuhune kelakuan iku lal hakima ora ana hakim iku maujud, lal hakima ora ana kang dianggep hakim iku maujud illa kecuali sapa Allahu Gusti Allah. Orang-orang muslim sepakat bahwa yang disebut hakim itu adalah Allah,
la yuhakimuna orang nganggep hakim sapa si al muslimuna al akla ing akal. Mereka tidak menganggap bahwa akal ini sebagai hakim. Ya mungkin bisa sebagai perantara yang menentukan baik atau buruk, atau yang bisa mendapatkan pujian dan hinaan, tidak sampai kepada menentukan pahala dan siksaan. Wal muslimuna utawi wong muslim iku ittafaku sepakat sapa muslimun ala ing atase annahu ing setuhune kelakuan iku lal hakima ora ana kang dianggep hakim iku maujud utawa sah illa kecuali sapa Allah Gusti Allah. Qala sampun dawuh sapa Allah taala, rupane dawuh Allah taala, inil hukmu in setuhune al hukmu utawi hukum iku illa lillahi angin setuhune, hanya saja bahwa yang dianggap hukum itu hanya milik Allah. Inil hukmu in setuhune al hukmu utawi hukum illa kecuali lillahi kedue Allah. Surat Al-An'am jam piro Kang? Oh ya, masih ada sedikit lagi. Ben rondo akeh masih, saya ndak bisa menjamin ini hatam ya. Sekali lagi saya ndak bisa ini menjamin ini hatam ya. Tapi yo ngaji ae diusahano. Wa mimmalan iku setengah sangking barang yustadalu kang digawe dalil, yustadalu kang digawe dalil bihi kelawan ma'ala hadhil mas'alati ing atase iki masalah iku qauluhu ta'ala dawe Allah taala surat Al-Isra ayat 15 rupane wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'asa rasula wa ma kunna lan ora ana utawi ingsun Allah iku mu'adzibina menimpakan azab atau memberikan siksa, iku mu'adzibina maringi siksa sapa ingsun Allah hatta nab'asa sehingga ngutus sapa ingsun Allah rasulan ing utusan, hatta nab'asa sehingga ngutus sapa ingsun Allah rasulan ing utusan. Wa qauluhu ta'ala surat Thaha ayat 134 rupane ayat walau anna ahlaknahum, walau anna lamun setuhune ingsun Allah iku ahlakna ngancuraken sapa ingsun, perusak ngelebur sapa ingsun hum ing atase kaum bi adzabin kelawan adab min qabli ing dalem sadurunge rasul. Laqalu yakti ngucap sapa kaum ngucape ngene, Rabbana do Gusti laula arsalta lamun orang hendaknya. Mengapa ya? Lau itu adalah pertanyaan ya, yang dibentuk dengan bahasa apa namanya itu bahasa tamanni ya. Laula arsalta atau taroji, laula arsalta ilaina rasulan. Mereka akan mengatakan begitu kalau kita memberi atau menjatuhkan adab tapi sebelum datangnya utusan, mereka akan mengatakan begitu. Atau istilah itu apa jenenge itu komplain ya. Mengapa Tuhan tidak mengutus utusan terlebih dahulu kepada kami sehingga kami bisa mengikutinya dan tidak terjadi apa siksaan. Laqalu yakti ngucap sapa si kaum Rabbana do Gusti laula arsalta lamun orang ngutus panjenengan ilaina. Mengapa Tuhan tidak mengutus begitu ya? Laula lamun la ora arsalta wis ngutus panjenengan ilaina maring kita rasulan ing utusan. Fanattabi'a mengko kami akan mengikuti, fanattabi'a mengko mengikuti sapa kami ayatika ing pira-pira kebesaran Tuhan atau ing pira-pira aturan. Ayat itu bisa bermakna macam-macam. Ayat itu bisa bermakna tanda, alamat, kebesaran, kudrat ya. Ayatika ing pira-pira ayat Tuhan min qabli ing dalam sadurunge annazilla hina sapa kita wa nahzalan rugi sapa kita min qabli annazilla ing dalam sadurunge yen to hina sapa kita wa nahzalan rugi sapa kita. Wa qaluhu azza wa jalla lan dawe Allah taala azza wa jalla surat An-Nisa ayatnya berapa? 165
165 rupane ayat yang serupa ternyata arti ya tiga ayat dari atas wa ma kunna mu'adzibina, kemudian walau anna ahlaknal, dan ayat-ayat berikut ke bawah ini semuanya searti. Artinya apa? Allah tidak akan menyiksa sebelum mengutus utusan atau sebelum sampainya risalah melewati atau yang dibawa oleh utusan tersebut. Surat An-Nisa juga ada li alla yakuna linnasi drapun yen to ora ono linnasi kedue menungso Allah ing atase Allah apa hujjatun itu sangkalan, hujjah ba'dar rusul ing dalam sakwise diutuse pira-pira utusan, wa mimma yadullulan saking barang, wa mimmalan iku setengah sangking barang ya dulu kang nuduhaken ala madhabil mu'tazilah ing atase madhabe mu'tazilah iku qauluhu ta'ala utawi dawe Gusti Allah taala fil Qur'anil Karim ing dalam Al-Qur'an kang mulya. Bukannya Mu'tazilah tidak memakai dalil, mereka tetap memakai dalil juga yang ada dalam Al-Qur'an. Dalil yang dipakai oleh mereka apa? Qul la yastawil khabisu wat thayyibu walau a'jabaka kasratul khabis. Qul la yastawi, kul ngucap sapa sira Muhammad, la yastawi ora padha, tidak sama apa al khabisu perkara kang ala, perkara yang buruk, wat thayyibu lan perkara kang bagus. Wa qauluhu ta'ala dawe wa qauluhu azza wa jalla rupane surat Hud 24 masalul fariqaini rupane ayat masalul fariqaini utawi perumpamaane golongan loro, masalul fariqaini utawi perumpamaane golongan loro. Golongan apa? Golongan al-khabis, golongan at-thayyib. Iku kal a'ma kaya wong kang buta, wal asami wong kang bisu, wal asami wong kang bisu, wal basiri lan wong kang iso melihat, orang yang bisa melihat, wasami ilan orang yang bisa mendengar. Hal yastawiyani onoto, hal yastawiyani onoto sama keduanya, hal yastawiyani onoto sama keduanya, masalan ing dalam umpamani. Afala tadzakkarun ana ta ora mikir sapa sira kabeh. Wa hadhil ayatu utawi iki ayat iku tadullu nuduhaken apa hadhil ayat alal hisabi ngatasi hizabul jazail amilan pembalasan secara umum, wal jazailan pembalasan al amik secara umum, bil kisti kelawan adil. Kisti itu adil. Jadi kisti ini lebih kuat daripada adil, lebih mendalam daripada adil. Begini, orang adil itu mungkin orang menghitung begini, si A dikei 50, si B kudu dikei 50. Iku adil. Adil itu adalah perimbangan yang serasi. Nek si A dikei 50, B ya dikei 50. Kayak timbangan ngene iki lho. Nek sing kene 1 kilo, kene kudu 1 kilo. Iku adil. Tapi kalau al-qisti tekanannya lebih dari itu dan tidak mempertimbangkan materi. Ngene. Contohe, wong sing penggaweane becak sedina butuh dhuwit 20.000 untuk apa namanya kebutuhannya sehari-hari, makannya dan keluarganya, butuh 20.000. Ambek pengusaha sing setiap harinya butuh uang 1,5 juta untuk memenuhi kebutuhannya. Wis kan podo menungso, podo hambae Gusti Allah. Si A dikai dhuwit 1.000 iku alhamdulillah wis gak mari-mari, krana luweh teko apa? Kebutuhane. Soale kebutuhane selawe dikai 50.000 alhamdulillah luweh. Tapi si B dikai dhuwit 1 juta, akeh di 1 juta mbek 50.000.
Akeh dijajal. Akeh 1 juta. Si B dikai 1 juta ngumpat dia. Ya apa Gusti Allah iki wong aku butuh 1,5 juta kok dikai 1 juta. Inilah bedanya al-qistu dengan al-adlu. Paham? Jadi luwe adil, luwe qistu itu tidak mengimbangkan materi kalau al-qistu. Jadi uang sek dikai 50.000 butuh 20.000 iku adil. Lah wong dikai 1,5 juta krana butuh ya 1,5 juta ambek 50.000 iku mang kira-kira jek akeh 50.000. Krana dhek iso saving, iso luwe teko kebutuhan. Nah, itulah al-qistu. Jadi ini yang disebut adalah al-qistu secara adil. Ya adil dengan bentuk atau sifat semacam itu tadi, ya. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.